Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini anda awen-id-fkeɣ la revue de presse n wass-akini n 27 furar 2021. Ass-agi d ass n ssebt, d ass ameqqran, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ad temlil di 5 juillet, nettat akked Lmuludya n Lezzayer, un classico i s-qqaren, anda neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, bien sûr, meɛna d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas, ay iɛren s waṭas, gar-aneɣ qrib 2 tsaɛtin u 20 dqayeq, ad tebdu temlilit deg unnar n 5 juillet. D acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini? Newwi-d kra n yiɣmisen, Horizon, L'Expression akked Le Buteur de Compétition. D acu i d-wwin akkit les titres, surtout, win i d-nefk les titres, d acu lwelha i d-rran yiɣmisen-akini, ma tebɣam ad ten-id-nwalit lwaḥid, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ma tebɣam ad d-nebdut s weɣmis Horizon. Horizon n umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, i d-yewwin yiwen l'article d aɣezfan, anda d-yessefhem d acu-tt temlilit n wass-akini. Akka d-tettwalim le titre-ines, Ligue 1 Mobilis, Ligue 1 Mobilis, 15e journée, MCA JSK, retrouvailles indécises, anda gma-tneɣ Racid Ḥamutan yewwi-d s ttfaṣil d acu temliliyin i d-yeḍran gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, ama d akini, ama anda nniḍen. Donc, yewwi-d akk détail, acḥal i terbeḥ JSK, acḥal i terbeḥ Lmuludya, acḥal les matchs nuls, acḥal les buts i d-wwin. Yewwi-d s ttfaṣil, icebba-yi-d Rebbi d l'article-ines i d-wwin akkit les détails-akini, les pages nniḍen i d-yeffɣen mbeɛd. Donc, d waki i d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan deg uɣmis n Horizon. Syin akkin, iɣmisen nniḍen, ma nɛedda ɣer L'Expression, anda Kamal Buǧadi, akka i d-tettwalim, yexdem-d, yekteb-d: MCA JS Kabylie, cet après-midi à 16 heures, la grande explication. Ad msefhamen. Ad msefhamen s ubalun. La grande explication, ass-akini, ça veut dire c'est un match anda ad d-ibin mistaɣat, mistixsi, s uqesra, i wen-t-id-nniɣ. D lmeɛna meḥsub, ad nẓer anwi iǧehden, neḍmeɛ nekni, bien sûr, d la JSK, akken t-id-nenna, wa t-id-nɛiwed, neḍmeɛ d la JSK ara irebḥen. Ass-akini, Compétition ur d-teffiɣ ara dakini di Tizi Wezzu, ur d-tessaweḍ ara, ur neẓri ara acuɣef aɣmis-agi Compétition ur d-yettaweḍ ara deg wass n ssebt, il n'est pas distribué i Tizi Wezzu. D acu nwala la page 1-ines, la une-ines di internet, anda i d-yekteb, akka d-tettwalim dakini, le MCA défie sa bête noire. Ass-akini, Lmuludya ad temcekkal nettat akked la bête noire-ines, xaṭer trebbeḥ daymen, trebbeḥ s waṭas le JSK, Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà d acu i d-wwin lmezwir. Umbeɛd, rnakin, wwin-d, surfet-iyi ad saliɣ les pages nniḍen, ttɛeṭṭileɣ cwiya. Voilà. Umbeɛd, dima à la une, la Vagne, ils sont sous pression, profitons-en. Si l'on veut gagner, on doit imposer notre jeu. Ben Sayaḥ yenna-d refaire le coup des deux saisons passées. Ben Crifa, on se donnera à fond. Di tama-s, imyuraren n Lmuludya n Lezzayer ketben-d Bourdim aura les clés du jeu. Friwi, un bon attaquant n Lmuludya, yenna-d je débloquerai mon compteur but. Ma d Ḥeccud, prêt pour cette grosse bataille, akka i d-tettwalim. Donc, d waki i d-yewwi, amek i s-qqaren, le compétition. Ur t-nwala, bien sûr, le détail ur d-yetteffeɣ ara, ama d azekka imahat, ur neẓra ara. Mer daki ur t-distribuyen ara bac ad t-id-naɣ, donc, ɣef wayakini, ad neḥbes kan s waya. Tura nɛeddi-t ɣer Le Buteur. Le Buteur d acu i d-yewwi? Yewwi-d, yenna-d la JSK pour asseoir sa suprématie. Surtout, wa d tafransist-inu tebda tettruḥu-yi. Voilà. Yekteb-d dihina, la dernière défaite des Canaries face au Mouloudia remonte à 2017. Akka d-tettwalim, donc, Le Buteur i d-yennan akkagi ɣef la confrontation, akka tettwalim à la une, donc, i d-yewwi ayakini. Syin akkin, bien sûr, Le Buteur yerna yewwi-d diɣenni ɣef akka, akka d-tettwalim dakini. Le Mouloudia pour éviter la crise. Donc, la JSK pour asseoir sa suprématie, Lavagne yenna-d profitant de la situation du Mouloudia, akka tettwalim dakini. Ma d tama-s, di tama n Lmuludya, nettat d acu ara tḥewwes, ilaq ad terbeḥ bac, pour éviter la crise, akka i tt-id-nnan dakini. Umbeɛd, di les pages intérieures, Lavagne yenna-d, on doit profiter de la situation du MCA pour prendre les 3 points. Ilaq kan ad teẓrem, ça fait setta temliliyin waqila, Lmuludya n Lezzayer ur terbiḥ ara. Donc, d ayen i iqellqen imḍebbren s waṭas. Di tama nniḍen, imyuraren n la JSK nnan-ak, on va leur refaire le coup de l'an dernier, akken teẓram. Ilindi, di Lezzayer, di Ɛumar Ḥemmadi, terbeḥ-d JSK 5 ɣer ulac, ma ur ɣliṭeɣ ara, xas yeɛni, umbeɛd akken i texdem match nul 1-1. Voilà, umbeɛd syin akkin wwin-d ɣef Lmuludya, le MCA veut gagner le 115e Classico et mettre fin à 4 ans sans succès contre la JSK. Twalam d acu, le titre d aɣezfan u yesɛa lmeɛna tameqqrant. Ɣef waya, ilaq imyura n la JSK ad ḥadren mliḥ iman-nsen ma bɣan ad d-awin agemmiḍ lɛali. U diɣenni, akka d-twalam dakken les joueurs veulent mettre fin à, acḥal, amek i t-id-ketben akkagi, surfet-iyi, ay, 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 voilà, à 4 ans sans succès contre la JSK. Voilà, d takini, akka t-id-tettwalim, le MCA veut gagner son 115e Classico et mettre fin à 4 ans sans succès contre la JSK. Les joueurs, akka d-tettwalim dakini, le titre akken nniḍen, veulent mettre fin à 41 jours sans victoire en championnat. 41 yum ayakini ur rbiḥen ara di championnat Lmuludya n Lezzayer. C'est pour ça ad tiɛer temlilit akini s waṭas. Ma d les joueurs, ma newwi-ten-id yiwen yiwen, amek d acu i d-nnan, Ḥaccud n Lmuludya n Lezzayer yenna-d les 3 points contre la JSK sont vitaux pour mettre fin à cette crise de résultats. Voilà d acu i d-yenna Ḥaccud ɣef temlilit akini ara d-yilin ihi, akka wen-nniɣ, tameddit akini, ɣef 4 n tmeddit deg unnar n 5 juillet, d yiwet n temlilit ad d-tɛeddi normalement di TV4, akk diɣenni d yiwet la chaîne qqaren-as programme national, neɣ imahat il A3, ur neẓra ara. Ad nwalit sya ar tameddit, ad d-ibin amek, sya ar 4, ad d-naf, bien sûr, ad d-ilint la confirmation, amek ara d-tili temlilit akini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-ḥawceɣ ass-akini. Balak kan ad d-nesmekti timliliyin ara d-yekkin ass-akini. Ass-akini ad telɛeb Sṭif deg unnar-ines nettat akked Cclef. Ad telɛeb Lmuludya Wehran nettat akked Paradou, deg wannar-is ara telɛeb Lmuludya Wehran. Lmuludya Lezzayer JSK, Ɛin Mlila ad testeqbel Lwidad n Tlemsan. Ma d iḍelli, donc, l'Olympique Lmedya texdem ulac ar ulac nettat d Constantine. Le JS Saoura texdem, terbeḥ 4 yiswiyen ar ulac zdat l'USB Biskra. L'USMA terbeḥ, tuɣal terbeḥ, imi d-terbeḥ iḍelli l'USMA, teqqel-itt-id terwiḥt, terbeḥ 3 yiswiyen ar ulac zdat n NC Magra, Nadi Baladi neɣ amek i s-qqaren Magra. L'USM Belɛebbas, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ zdat la JSM Skikda. Ma d Nnahd ula d nettat, teqqel-itt-id terwiḥt, terbeḥ iḍelli 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Rapide de Relizane. Voilà, ma d, amek i s-qqaren, d le classement, akka d-tettwalim dakini, la JS Saoura attan deg umkan amezwaru s 29 tneqqiḍin, telɛeb 14 temliliyin, tettabaɛ-itt-id Lemdeyya s 28 tneqqiḍin, meɛna telɛeb 15 tneqqiḍin, telɛeb akk timliliyin-ines, tettabaɛ-d Sṭif deg umkan wis tlata, 27 tneqqiḍin, 12 temliliyin i telɛeb, xuṣṣent-as tlata. Donc, ad nettat tiki d le podium provisoire. Ma JSK akka tt-id-tettwalim, attan deg umkan wis sebɛa, tesɛa 21 tneqqiḍin, attan, donc, telɛeb 12 temliliyin, ass-agi ad turar yiwet, ad tessiweḍ 13 temliliyin. Voilà, d wagi d classement ar ass-akini, akken i d-yeffeɣ di la ligue, la LFP. Donc, c'est un classement officiel, ulac deg-s ccek akken qqaren, c'est la LFP i t-ixeddmen akkin. Donc, voilà, d acu awen-d-iniɣ, normalement, même, amek i s-qqaren, la JSK, ad d-tɛeddi temlilit akkin di tilivizyu, akka awen-d-nniɣ, TV4 Tmaziɣt, akked yeɛni la chaîne terrestre iwumi qqaren programme national, normalement, akkagi. Ad d-nini kan diɣenni belli l'équipe réserve n la JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1, waḥed n ssaɛa-yagi i tfuk temlilit, donc, terbeḥ d lfal lɛali, anda ad d-nini kan wid i d-yewwin les buts d Neccaṭ, dqiqa tis 2, Ɛebdun di dqiqa tis 28, akked Nezla, Nezla niqal yettilin di l'équipe tamezwarut, yeqqel ilɛeb la réserve, yewwi-d iswi sur penalty di dqiqa tis 48. Voilà, d takini i d wakini i s ara nfak isallen n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad neqqim pendant le match yezmer lḥal. Ur ẓriɣ ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen. Ur nfiɣ ara ad nɛiwed akk l'enregistrement imahat. Non, ça va, normalement yetteffɣen. Donc, qqimet-d yid-neɣ ɣef, à partir de la deuxième mi-temps, neɣ la fin de la deuxième mi-temps, ad neqqim ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nawi les résultats. En même temps, ad d-nuɣal ɣef 9 n yiḍ, anda ad nkumanti le résultat. Inchallah, ad terbeḥ la JSK bac ad nkumanti un bon commentaire. Mulac ad yeẓẓay fell-aneɣ. Inchallah, ur d-iḍerru wayakini. Inchallah, ad terbeḥ la JSK. D waki kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.